Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arsyihi, wa midada kalimatihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sining masalah tiki tori-poriona Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Alhamdulillah, nasabari pammasena nennia pattulunna Puang Allah Ta'ala lao pada ri maneng. Purani denre laksanakan kewajibatta sebagai tau mateppe, iyanaritu sempajang assaratta nasibawai diri jama. Mamuare insya Allah natarima malempui Puang Allah Ta'ala denre ibadata, nengkai mancaji pappassalama ri seseta, baik ri lalenna iye lino, lebbi-lebbi paha matti narekko isalai lino. Makkotoparo sebagai umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada laoni mena pada to massalawa nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae riutusu ri Puang Allah Ta'ala mancaji rahmatan lil alamin, pammase lao ri yamanenna alame. Sining masalah malebbiki, amanah yang diberikan kepada saya pada kesempatan ini, iyanaritu lanjutkanni caramata satu bulan yang lalu mengenai bahayana narekko engka anu haram tama ilalenna wettatta. Tapi sebelumnya, ada juga amanah yang diberikan kepada saya, iyanaritu rampe-rampe cedde mengenai alebbirenna uleng Rajab. Nasaba narekko ko tanggalae, wenninna Sattu matu lumba'ni ulengnge. Wenninna Sattu, berarti baja merupakanni hari Jumat yang terakhir ilalenna bulan Jumadil Akhir. Mudah-mudahan napinrengi mopi sunna Puang Allah Ta'ala, nairapisi uleng Rajab, bahkan irapi uleng Ramalang. Sining masalah malebbiki, yang pertama, maega ero ri pallawangetta biasa mengkalingai makkeda iyaro uleng Rajab termasuk makanja narekko to mappuasa. Gangkanna engka biasa rampe ri pallawangetta makkeda narekko to mappuasa gare. Ero biasa podanna makkeda cocok ero naseng Yusma, maka aga ro? Makkeda engka naseng tau makkeda ko to mappuasa gare. Berarti depa namateppe, makkeda mopi gare. Ko to mappuasa naseng gare ilalenna uleng Rajab, siesso mua bawang to mappuasa, tabbukkani sininna pintunna suruga. Iya, apalagi narekko tambai naseng duangngesso, tattutui sininna pintunna ranaka. Maka pae hebala tue. Dena naparellu uleng Ramalang. Nasaba aga piro? Duangngesso bawang. Ko mappuasaki siesso, tattingkani sininna pintunna suruga, bettuanna idi mani pintu aga ke tonroi tama. Narekko to mappuasasi duangngesso puasata, tattutu maneng sininna pintunna ranaka, berarti namo melo pittama, de to gaga laleng yola tama. Ternyata sining to malebbiki, makkedai anre gurutta, iyewe haddesae termasui hadis maudhu. Aga yaseng hadis palsu? Bettuanna de gaga dasarna iyaro matette makkeda kegi pole. Ayani malewae narampe anre gurutta, makkeda wedding memang togaro to mappuasa ilalenna uleng Rajab, itu bersyukur. Ai, melo kaya mappuasa uleng Raja, mappammula sikki ompona Raja, lettu paccappureng Raja. Nasaba manyameng mosa di mappuasa, nasaba engka tero poda-podakka makkeda, ero iya naseng ko mappuasaka, magalaka lo gare, magalaka lele jokka, tapi manengka naseng ko de wappuasa, namo jokka-jokka makkutu aga lo mabbere jama, puru tokka, makkawaina iyana hebat ladde naruntu'ni ye rahasiana puasae. Atau limelo mappuasa iyaro, nakkutana makkeda makanja sika to mappuasa essoe. Ama alenna naseng pangulutta Siti Aisyah makkeda, de nengka uwitai Nabitta mappuasa sukku siuleng sangadinna uleng Ramalang. Yang kedua, detto nengka naseng lauwitai Nabitta mappuasa, mega puasana ilalenna seddi uleng sangadinna bulan Sya'ban. Berarti Nabitta mappuasa sukku siuleng ilalenna Ramalang. Yang kedua, narekko tania Ramalang, mega sa puasana Nabitta tapi uleng Saban mi. Sining to malebbiki pertanyaanna, pekkoni pale uleng Raja, sining to malebbiki, engka mato haddese rampai. Ini bersumber dari Ibnu Abbas. Aga naseng Ibnu Abbas, maka engka naseng siddi wettu lairuntui Nabitta ilalenna uleng Raja, mappuasa Nabitta. Laipittuai makkeda, salama iyaro uleng Raja, de nengka nairuntu Nabitta buka. Bettuanna iye haddese engkae narampe Ibnu Abbas, iye sahaba engkae talitini Nabitta, samanna iyaro naseng ilalenna uleng Raja, mappuasa sa Nabitta. Onro egana naseng puasana Nabitta ilalenna uleng Raja, saman laipittuai makkeda de nengka nairuntu buka. Aga bettuanna iyewe? Bettuanna wedding satu to mappuasa ilalenna uleng Raja nasaba lalenna mato Nabitta. Makkeda sinange iye riwayat engkae narampe Ibnu Abbas, engka to nengka uleng Raja nairuntu Nabitta, aga senna, de nengka nairuntu mappuasa sampai-sampai laipittuai makkeda de gaga puasana Nabitta ilalenna uleng Raja. Iyaro hadis yang sumbernya dari Ibnu Abbas, bettuanna ri seseta idi umma'na Nabi Muhammad, meloe mappuasa ku uleng Raja, makanja. Magi na makanja? Nasaba pura memang to mappuasa Nabitta ilalenna uleng Raja. Tetapi ri seseta idi umma'na Nabitta makkeda, iyaro uleng Raja de nacocok de nato mappuasa, iyana sining to malebbiki parellui koreksi. Pekko yaseng parellui koreksi makkeda, pura matongka sahaba talitini Nabitta, sampai-sampai naseng laipittua makkeda, samanna de nengka nairuntu Nabitta de nabuka ilalenna uleng Raja. Bettuanna, iyaro puasae ilalenna uleng Raja sunnah, tapi malebbi. Magi na malebbi? Nasaba itu narekko irampai makkeda, we, tambai Raja ko Sattu. Pemikiratta, tapi ero mubba to pikiranna mario ladde ki sedding magi na to mario. Alhamdulillah, dua bulan mani natama Ramalang. Magi nasaba marioki, sukkuruki lao ri Puang Allah Taala, tennapodo tapa. Ya Allah, tappa mubba mani kasi ko pikirakku melo rapi uleng Ramalang, asukkurukekku ilalenna uleng Raja, mappuasaka Puang karena ini. Magi na to mappuasa ilalenna uleng Raja, sukkuru laddekki naparapisi Puang Allah Taala ilalenna uleng Raja. Sining to malebbiki, iyana yang pertama. Makkeda iyaro biasa ero rampe makkeda, wedding ga to mappuasa ilalenna uleng Raja, makanja. Tetapi sining to malebbiki, de nawedding le khususkan. Apa de gaga dalele khususkanni makkeda mesti to mappuasa ilalenna uleng Raja. Bettuanna hukumna sunnah, tapi sunnah malebbi. Nasaba termasui lailati-lati memanni aleta mappuasa sebelumna irapi uleng Ramalang. Apa ko Raja, aga senna ko Sabangi matu, megani puasata ibandingkan ilalenna uleng Raja. Makkeda pekko carana to mappuasa pada ilalenna uleng Raja, nasaba Raja i makkokkoe tentu engka Seneng, engka to Kamisi. Iyaro kan puasa Seneng sibawa puasa Kamisi ilalenna agamata manessani makkeda puasa sunnah. Ilalenna uleng Raja mappuasa ni koro, ilalenna tona Raja, essona tona Kamisi atau essona Seneng. Ini yang pertama, sining to malebbiki. Makkedae, makanja satu to mappuasa ilalenna uleng Raja nasaba engka memessa riwayat rampai makkeda naola Nabitta iyatu. 27 ubba'na ulengnge uleng Rajja, masahoroni, maleweni engkalinga makkeda iyanaro wettu allalengenna Nabitta ripallalengngi lo tarimai awajikenna sempajang lima wettue. Bettuanna iya ulengngewe pada laoki mena pada tollisu paressai aleta, maga mua sempajattaro. Salama uleng Rajja tahun 2023, lettu iya uleng Rajja tahun 2024, maga mua sempajatta. Yang pertama melo iparessa, tegaro megaro sempajakku ko bolae secara ale-ale dibandingkan mabberejama. Iyaro melo irita jolo ko aletaro, tania tau melo iparessa aleta, nasaba irapi ni uleng Rajja. Yang kedua, narekko engkana kesimpulatta makkeda, "Alhamdulillah, mega mui sempajang berejamaku naiya sempajang alaleku. Megai wettukku lo masigie naiya massempajang alaleku. Iyami wassempajang ale-ale ko bolae narekko sibulangka, bettuanna, masussani tappatokko lo masigie ro wettu nasaba engka jama-jamang marji ladde, iyamiro wettunna de lo masigie. Alhamdulillah, megani wettutta lo masigie." Iye siro melo iparessa sining to malebbiki, kajjajini nangnge sempajang lima wettutta, okko to masigie. Iye siro melo iparessa, maga sempajang sunnata. Nasaba narekko iyamiro bawang melo ipegau, loro, assara, magaribi, issa, subuh, pada-pada maneng mokki. Iyaro ulamae, to panritae, wallinna Puang Allah Ta'ala ro sempajang assara'na patang rakang mato. Idi patang rakang mato, jaji pada-pada mokki. Aga pale bedakaki kuewe, iyanaritu sempajang sunnata. Contohna nangnge, tamaki ri lalenna masigie, massempajang sunna, massempajang sunna mokki ga dua rakaat sebelum tudang. Massempajang sunna mappakarja masigi. Yang kedua, purai nangnge bang, to malebbita pabbange, tamani wettunna assarae, massempajang sunna mokki ga, sunna aga asenna, engka tella sempajang sunna qabliyah, engka to tella sempajang sunna ba'diyah. Yolona assarae, tapi degaga nangnge, ko purana massempajang assara, magaribi matu, engka to yolona, engka to munrinna. Issa makkoto, sangadinna subuh de to gaga, narekko to pura massempajang subuh, maga mo iyaro sempajang sunnata ro. Makkeda alhamdulillah. Tolu pegau mato. Iparessa si makkeda, iyaro sempajang-sempajang sunna laingnge. Ala kammana ramalangi bawang to massempajang witiri. Makkeda wae, de gaga mawitiri ko sangadinna tania ramalang, ramalang musa diurutu de massempajang witiri. Sining to malebbiki, narekko tania ramalang, engka mato kita la sempajang witiri. Ya, aga yang paling de gaga sempajang tarawih. Makkeda mega iya massempajang tarawih sebelumna ramalang, tentu de gaga, sining to malebbiki. Ya, engka to itella makkeda massempajang sunna genne. Iya jarang-jarang to pegaui. Nasaba to mapparessanna nangnge, makessing sempajang lima wettutta, makessing iyaro sempajang sunna. Sunna engkae sebelum sibawa sesudah sempajang lima wettu, iya siro sempajang-sempajang sunna yang selama ini tidak kita kenal. Makkeda maga muaro sempajang tahajudta. Ko ramalangi biasa ki massempajang sunna, engka siseng, engka dua, maga mo makkokkoewe. Iyana parellu lisuki paressai aleta iya uleng Rajja, uleng nonroiye Puang Allah Ta'ala, pallalengi Nabitta, lo tarimai awajikenna sempajangnge, lisuni iya ulengnge paressai aleta, maga mo sempajatta iya satu tahun yang lalu. Engka to biasa makkutana ko gurutta makkeda, marejjing je pegau sempajang benni. Iyaro rajingngi, ko pura matinro. Naero ko matinro na ko pura subuh na de gaga, de na to talinga lettu massalawa masigi. Aga enaro nangi sibawa pura makkutana ko gurutta makkeda, aga wedding guru pateddu, tania lellengnge. Bettuanna Puang Allah Ta'ala metto tentuki untuk moto massempajang. Nasaba narekko alarengta mi laiyattuangi biasa to, tette 3 laiyanu ko alarengnge, tette 3. Sisenna matu tette 3 laikapesa pa makkeda ko laiulo to matinro si. Berarti tania Puang Allah Ta'ala tentuki ero alarengnge. Makkedai gurutta, makkue engka carana tapi lucu mi. Pekko iyaro makkeda, sebelum matinroki makkeda, "Puang, tatettuka matu moto massempajang nasaba meloka teme." Makkedaka berhasil gero naseng iyaro tuli lowona ro. Degaga tau naseng de namoto ko temena teddui. Uppanna de namoto. Lain makkeda terjadi tu. Apa ko maseka memang ki melo moto ko tangnga benni tettaki moto tu, ko melo meki moto teme. Tapi ko makkeda paseddiki tette 2 matu, ko ni makkeda, bae, makanya melo kaji benar massempajang tahajud, tette 2 tapaseddi, makkeda de topa je, tapi tette 2 matinro sikit memang. Tapi ko iya ko temewe tedduki degaga laleng de to moto, tette to moto, tapi engka tau le teddu naseng ko temena, moto bawang teme lama laporo matinro memang, berarti tania pattedduna Puang Allah Ta'ala melalui melona teme iyaro, pattedduna mi melona teme. Jadi iyana napagguru gurutta ro, jadi iyaro sibakku ro. Nakkutana langsung ko gurutta ro wettukku mappasantreng. Wettukku mappasantreng ko Alia Macana. Jadi iyaro wettue makkeda, tasuroi Puang Allah Ta'ala, elo tulungi Puang Allah Ta'ala, natedduki melalui melota teme, ko purani teme, Puang Allah Ta'ala nabimbingi melo massempajang, maka cocolana naseng nasengnge gurutta. Apa ko motoki naseng ko purani teme, makkeda, napurani nawello ko Puang Allah Ta'ala, makkeda maka moto massempajang, berarti mabbelleka asenna iko denne melo massempajang wenniwi. Puraki naseng teme, tolona massempajang. Makanja iyaro sining to malebbi, kedengarannya lucu, tapi narekko ipakei, alhamdulillah luar biasa khasiatna. Nasaba menurut memang penelitian, degaga tau de moto narekko macinna ladde iteme ko tangnga benni. Sining to malebbi, iyanaro nangnge sempajatta ro selama ini makkeda magamua. Makkedai makurang-kurang mopa sempajang tahajudku. Iyawe makkokkoe we rajja'ni itamba-tambaini sining to malebbi, nasaba natambai Puang Allah Ta'ala umurutta rapi rajja. Termasuk denre sempajang yang tidak kita kenal. Makkedai depa jana kawengkalinga istilah makkeda massempajang te ko pura majjenne. Akkeda iye he maladde iye we, nasaba Nabitta napodangngi Bilal makkeda, "Eh Bilal, aga ruang amala mupigau? Onnangnge wennie wengkalingai saddanna sandala'mu ilalenna suruga." Tutta ko massandala biasa seppa-seppa sandalae. Apalagi ko massandala Jepang. Na iyaro Bilal napodangngi Nabitta makkeda, "Detto gaga usaddingi surona Puang Allah Ta'ala, tapi ko menurut parengngerakku, engkami dua." Engka riwayat lampe makkeda seddimi. Iyaro naseng Bilal, narekko puraka majjenne, tette'ka massempajang sunna dua rakaat. Sempajang sunna jenne asenna. Alarapanna ko ki bolata majjenne, nasaba heba to ko ki bola majjenne. Laijagai iyaro jenneta mappammula pole bolata lettu ko masigi engka maneng gessaki. Okko lalengnge matu engka maneng yewa simaccarita ada-ada sia-sia. Najagai tokki iyaro jenneta. Sining to malebbi, iyaro nangnge narekko to purana majjenne, selesaiki majjenne, purani mabbaju, mappe assempajang sunnaki. Alarapanna kopi bolata nangnge massempajang sunna jenne atau kopi masigie majjenne, usalli sunnatal wudu. Atau makkedaki niakanni massempajang sunna jenne dua rakaat, massempajang sunna. Iyanatu heba'na sempajang sunna jenne'e, de'pa namate taunna engka memanni lettu ilalenna suruga. Onro heba'na iyatu sempajang sunna jenne'e. Tapi jarang tau missengngi. Iyami jadi risseng makkeda yakko to tama masigie puraki majjenne, massempajang sunna tahiyatul masigiki, iyami ro masahoro risseng. De' risseng ro makkeda engka pale tella sempajang sunna ko to pura majjenne. Sining to malebbi'ki, engka pura tanaika iye koro bagian dongi, nasaba biasa ka maccarama ramalang. Makkeda naseng melo akkutana Ustaz, pekkoni ko mawettuni. Melo ka naseng massempajang sunna jenne jolo, melo tokka massempajang mappakaraja masigi na macawe'ni battawe. Maka okkiro monro rahasiana sebenarnya kesiapatta melo massempajang aja na wettu pa. Wettuanna passadiangeng memeng ni wettu ero aleta ko bola makkeda de'pa nassalawa masigi, loni majjenne massempajang sunna memeng ni ko bolata, lettuki matu masigi, sempaki massempajang sunna, mappakaraja masigi, dua rakang, nappa tama, laba wettue, nappa tama wettu sempajangnge, sining to malebbi'ki. Makkeda wae pole caraku ya matu ro wettu na melo maneng ka pegau iyaro duena. Nakko Nakko pammasijie melo massempajang na mabiasa de nasiaga ettana lettu ku masijie, kamani tauwe ku masijie, makkadaka parellu pai passadiangeng aleta wettu jolo narekko meloki pegau maneng. Aga pi iyaro napegau Bilal? Iyaro Bilal nangnge de nengka narekko purai majjenne, pasti massempajang sunna dua raka. Yang kedua, iyaro Bilal de nengka narekko rusai jennena, pasti lo majjenne pemeng. Iyana marajing-rajing to iya, tapi luar biasa. Tama memenni suruga sandala'na Bilal, engka mopi Bilal tu. Onro ero na, onro heba'na iyaro. Bettuanna iyere lailati paleta. Alarapanna pole, engka jenneta makkokkoewe. Matu ko sebelum lettuki bola engka siewa majjama. Gangkanna rusa jenne, lettuki bolata majjenne sitijo nappa turunangi beres-beres. Makkeda wae jama-jamassa iyatu. Tapi luar biasa. Sini to malebbiki. Mattengngangi nange majjama ko bolata tappa buang angingki. De'ni sengaja buang anging. Ero sitijo majjenne tema. Tania jenne melo massempajang iyaro. Jenne sisambung-sambung. Ye ko rusai jenne nape majjenne si. Rusa si jenne nape majjenne si. Iya tosi tu idi biasa. Tama wettu sempajangnge na tolo majjenne. Akhirnya, iyena duae napegau Bilal. De nengka de nassempajang sunna dua rakang. Ye ko pura majjenne. Yang kedua, narekko rusai jenne na majjenne si. Rusai majjenne si. Kada ko to pasaddi ko tanga benni millau WC, pole ki WC ajjenne ki nappa matinro. Pasaddi siki matu lo tette 3, de'pa gaga hidayah melo massempajang, ajjenne siki nappa lo matinro, engka tau makkeda jama-jamassa iyatu. Tania jama-jamang sini to malebbiki narekko pappojitta memang ko aleta makkeda iye laleng naweddikka salama matti ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Iyana yang kedua. Pada loki mena pada lisu paressai aleta, maga mua sempajatta iya selama 1 tahun, mappammula rajja toriolo lettu rajja iye. Iyanaro parellu lisuki evaluasi aleta, makkeda maga mua. Sini to malebbiki, yang ketiga maladde parellu ipegau ilalenna iye uleng rajja. Iyatu narekko pegauki pakkasiwiang ri wettu malasa-lasata sibawa ri wettu madisitta beda. Beda ladde. Namo maga bateta melo pakessingi, Puang, melo kasi khusyuk. Allahu Akbar. Tapi tuli mapeddi ulue de napada iyatu narekko de namapeddi ulutta to massempajang, de napada. Narimakkuannanaro, aga parellu ipegau ilalenna iye uleng rajja, tapegau'i pakkasiwiang yang penting engkamo ilalenna agamata. Bettuanna engka dalelena, contona massikkiri, mangaji, massalawa, istighfar, tapegau'ni iyaro salama madisikki. Apa belum tentu matu ko sabangngi pada-pada perasaatta makkokkoe sibawa ko sabang. Ramalassi matu, bae ramalajje, egana tau masigiwe kasukkuang manati, natikammu kajaki matu, de napada. Jaji narimakkuannanaro, wettunna to madising makkokkoewe tapegau memanni iyaro anu yang selama ini tuli tapegau. Contona tuli massikkiri, mangaji, mabbere jama. Aja na iyaro melo ipegau makkeda, "Wae, yakko sabang matu melo ka pamegai puasaku." Na depa je rapi sabangngi. Yekko ramalangngi matu melo ka pamegai bere jamaku, depa ni rapi ramalangngi, sini to malebbiki. Tapegau memanni iyaro pakkasiwiangnge makkokkoewe ri wettu manyamanna mopa penedding tapegau, iyanatu paling hebat, sini to malebbiki. Apa namo maga hebatna makanja'na appalanna pakkasiwiangnge di bulan-bulan yang lain, tapi de napada-pada perasaatta, de napada-pada adising-disingetta makkokkoewe ri wettu kuero, de tu nahebat. Jadi narimakkuannanaro iyanaro parellu talluennangngi passadiangengngi aleta, appuasaki, taevaluasi sempajatta. Yang ketiga, tapegau'i iyaro pakkasiwiangnge selama madising mopi, selama manyameng mopi pappeneddinta. Iyanae yang sangat penting kita lakukan ilalenna uleng rajja, sini to malebbiki. Meskipun mega salai-lainna makkeda makanja ko to mate, makanja ko to mate, tapi inilah intinya. Makkeda iyaro uleng Rajja, sedapat mungkin yennangnge talluewe iparessai ri pada aleta maneng. Sining to malebbiku, kalau tidak salah, telluni pura urampengekki bahayana iyaro narekko engka anu haram tama ilalenna wettatta. Yang keempat yang ingin saya sampaikan makkeda, iyatu narekko engka anu haram tama ko wettatta, iyanaro sining to malebbiku nassabari pura urampengekki makkedae, nassabari nabiasa ilalenna watakkaleta gelisah. Engka pura caritana naiya makkeda, iyaro biasa nasengnge awattukku ro riolo, taniapa makkukkue, iyaro ko mallalengnga lettu pole naseng dare'e bungkaewe, bosi ladde, billa-billa topa, guttu topa, de'gaga tau-tau ko mallaleng ko tengngana bosie, dewa motoro, dewa sapeda. Tapi magi naseng makkukkue, namuppa mai saliwenna bolae monro, taniaka ko ri dare'ewe, taniaka ko ri galungngewe, narekko mapettangngi samakku metau atau guttue. Jadi makkedaka, magaro riolo dibandingkan makkukkuewe. Makkeda iyaro bawang naseng kesimpulakku ero riolo, maladde senna iparessa agaga melo iyanre. Nappani manessa makkeda iya agaga melo iyanrewe tania anu haram, manessa hallala'na. De' nakkeda gare, tapi naseng makkukkuewe, de' nakkeda manessa gangkana iyanre, bettuanna agi-agi melo tama sumpang iya to iyanre. Agi-agi lalo ko yolota samanna macinnaki manre, iya to ipatama makkedaka salah satu passabarenna itu menurut agamae. Makkeda narekko ipatamaini wettatta anu haram, iyanatu passabarettu, biasaki gelisah berlebihan, biasaki metau secara berlebihan, aga yetau, iyaro isaliwenna Puang Allah Ta'ala yetau, metauni ko billae, metauni ko guttue, metauni ko pallae, metauni ko koronae, metauni ko olewe, metauni ko penyakit mae, tuli gelisahki berlebihan narekko yengngerang iyaro makkatania koga nalaleng matu matewe. Sining to malebbiki, engka tu anu haram tama ilalenna wettatta. Sining to malebbiki, iyanaro denre minggu yang lalu pernah saya sampaikan makkeda, uppanna nengka tama anu haram ilalenna watakkaleta, itu bisa menciptakan kegelisahan yang sangat di dalam diri. Nasaba sininna iyewe engkae ko watakkaleta semuanya bertasbih. Iyewe dua tai de' nataddanna konronganna tu narekko de' naselesai bertasbih. De' napaja tuli lorong meskipun lai gonci lorong to. Ya makkeda namo mapute magolonna tettai bertasbih selama de' nataddanna. Weluatta bulu-bulu engkae ko watakkaleta senantiasa bertasbih kepada Allah. Tapi narekko engka tama anu haram, itu merusak, merusak suasana yang ada di dalam diri, sehingga engkani biasa makkeda tauwe, "We, de' upaja iya, akko wenniwi, de' sekkadago wengngerang, de' sekkadago pikkiriki, manengka je cia matinro matakku." Gangkanna naseng, engka to biasa iyaro tuli pikkiriki makkeda, "Iya mana massangka yakko mattengnganga matinro lao mate." Magi iyaro engka manengngi muncul ero anu de' nawedding papoleiwi rasa bahagia ri seseta, nasaba engka anu haram tama ilalenna wettatta. Sining to malebbiki, yang selanjutnya, makkeda uppanna-uppanna naipatamai anu haram wettatta, maka ilalenna iyaro kitta'e narampai akan tumbuh daging dari makanan yang haram. Iyana maladde senna berbahaya, sining to malebbiki. Narekko manreki anu haram, engka mo laleng sebenarnya yanre ero agae, ai tajangi ero agae de' nancaji juku. Apa uppanna ero agaga yanrewe nancaji juku, aga naseng Nabitta, "Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bihi." Tungke-tungke juku engkae pekke pole ri anu harangnge, api ranaka mi sitinaja malai. Nauzubillah, summa nauzubillah. Iyana bahayana yang keempat, makkeda narekko ipatamai wettatta anu haram, Ko mancaji juku iyaro agagae, apalagi ko mancaji darai, de'gaga wedding malaingngi tu naseng Nabitta ilalenna haddese'na, kecuali apinna ranaka. Narimakkuannanaro sining to malebbiki, magi nangngi irampe lebih awal mengenai masalah puasa, ilalenna kitta'na Maliki Tabrizi, kitta yang bahas tentang puasa batin, maka engka tellu rupanna puasa, engka tella puasa perut, wettangnge mai mappuasa, engka to tella puasa anggota tubuh, tania wettangnge bang mappuasa, namu matae, ruccingnge matae, aga senna limae, ajewe mappuasa manetto. Engka to tella puasana pikirangnge, puasana cinnae, iyanaritu tella puasa batin. Sining to malebbiki, ilalenna ero kittae nabahasi makkeda, de'gaga sanggup malaingngi ero anu harang engkae tama pole ri wettatta ri lalenna lino iyewe, sangadinna melalui puasa. Iyanatu nappai mega ladde rupanna puasa. Engka to pura maccarita, puasana puasa 40 essona. Tania puasa Ramalang bawang, puasa 40 essona. Na iyaro puasa 40 essona, de'gaga wedding yanre sangadinna anu de' nanyawa ko to buka. Yakko manre bale tau ko mabbuka de' nawedding, nasaba anu manyawa balewe. Maka pekkoni carana mo inanre kapang tu, apa manyawa tu nanre ko mancaji anu mopi, ase mopi, maka tania makkoro naseng ini kolo-kolo. Makkeda ka aga hebatna iye, makkeda iye puasa 40 essona, de'na to manre naseng anu manyawa, yakko salasaiki matu mappuasa 40 essona namo-namo de' to natoaki. Maka bai heba pada tue. Maka engka mopa heba yase'na ero, maka puasaga asenna. Nasaba 40 mato essona. Tetapi iyakko bukaki, inanre bawang dianre nappa to minung wae selesai. Maka wae laingnge ni alekku mappadditu. Maka de' nauno yalena iyaro tau Pare-Pare naseng iyaro engkani ko Amerika makkokkoewe. Iyaro, iya tosi hebatna iyaro naseng. Puasa 40 essona, mapaccing maneng sininna anu engkae tama ilalenna wettatta, gangkanna monro hebatna iyaro naseng puasa 40 essona, minungngi bawang wae pute, de'ga wedding minung selainna wae pute, inanre tommi bawang dianre, namo luppekki naseng nonno pole ku bolae pada tommi apa ittappa ko tanae. Make bahaya itu, ala kammana to kuttu to tedde. Ternyata mega rupanna puasa, sining to malebbiki. Tapi intinna ilalenna iyaro kitta'na Maliki Tabrizi, puasa batin, makkeda iyanatu puasa itu satu-satunya alat napancaji Puang Allah Ta'ala untuk jolai rupa tauwe narekko engka anu harang tama ko wettatta, appuasaki supaya mapaccing iyaro agagaewe. Nasaba uppanna-uppanna de' namapaccing, mancaji daging iyaro agagaewe nangnge nasenna Nabitta. Makkeda, de'gaga wedding malaingngi sangadinna apinna ranaka. Jaji narimakkuannaro sining to malebbiki, iyanatu nappai narekko Ramalangngi, labe'i Ramalang, puraki mappuasa 30 essona, itambaisi enneng ilalenna uleng Sawwal, macawe'ni narapi ro 40 essona. Iyanaro nappai heba ladde iyaro puasaewe, magi pale idi rupa tauwe na de' naruntu keistimewaanna apa? Apalannami bawang simata makkeda wae heba. Tapi ko to buka de'ni jampangi iyaro makkeda, karena ko kaji anu harang iye tama bukangi, mappuasaki nangnge. Tapi ketika bukaki, sininna iyaro nacinna-cinnaiye, cinnata, nafsutta, iyaro ipassadia, de'ni jampangi iyaro makkeda, anu harang iya, anu halala iya, padahal mappuasaki nangnge. Iyaro passabarenna na de' nairuntu iyaro kalebihanna ro, narekko to mappuasa ro nasaba mapaccinni wettatta tu, narekko puraki ipigau iyaro puasaewe ilalenna kittae. Iyaro neneta Adam pura mato manre anu harang. Neneta Adam. Jaji idi rupa tauwe ko manreki anu harang, detto naparellu iyaro makkeda, "Wae, masolang tongenna iye," de' detto. Magi na detto, nasaba neneta Adam pura mato manre anu harang. Iyanaritu talae buah khuldi. Iyaro wettunna na terusir Nabi Adam dari surga, iye maneng namapaccing wettanna pole ko ronnangnge anu mappuasa mani. Engka riwaya rampe makkeda, 40 essona mappuasa. Jadi narimakkuannanaro sining to malebbi'ki, makanja ladde sebenarnya to mappuasa ilalenna uleng Rajjae sebelum irapi Sa'ban, sebelum irapi Ramadan, supaya selesai matu Ramadan, de'na gaga anu macarepa monro ilalenna wattatta. Nah, narekko de'na gaga anu macarepa monro ilalenna wattatta, insya Allah de'na ikaccau nyameng nyawata tu pegau itellae deceng. Magi na masussa penedditta pegau'i decengnge, iyaro ilaleng maggaru-garu. Biasa irampengekki tu wettunna pammulang makkeda, de' tu naselamanya setangnge tuli gangguki makkeda aja muangaji. De' naselamanya setangnge tuli gangguki makkeda aja mumabbere jama. Engka tu tama ku ilaleng anu haram, de' napalabai Puang Allah Ta'ala, de' napalabai. Jadi narimakkuannanaro sining to malebbi'ki, malampe bicara maene, biasana 15 menne, macawe 40 menne. Jadi narimakkuannanaro iyana urapi rampengekki, makkeda ilalenna iye uleng Rajja, kesimpulanna nangnge appuasaki supaya irapi matu uleng Ramalang pina mapaccing wattatta pole ko anu harammi. Yang kedua, ilalenna iye uleng Rajja matu e, sining to malebbi'ki, tatamba-tambai kualitasna sempajatta. Aja na iyami rupa makkeda puasa sempajang lima wettu, sempajang sunna, tapi gau iyero sempajang-sempajang engkae irisseng, makkeda engka biasa sempajang mappakkuewe pura wengkalinge. Yang ketiga adalah selama manyameng penedditta madisikki, tapi gau idecengnge, iye biasa lalo ko cinitta makkeda madecengngi menurut agama. Namu maga heba'na decengnge, narekko malasai ulutta, mapeddi ulu atitta, mapeddi uluttuta, mapeddi alota, mapeddi alekketta, mu maga heba'na appalanna, de'tona heba' laipigau selama de'na manyameng penedditta, nennia de'na engka madising-dising. Sining to malebbi'ki, matterima kasihka mega lao ri sininna idi jamaah Masjid Nurut Taubah, wabil khusus Majelis Taklim Nurut Taubah, atas silaturahmi kita, mudah-mudahan sining to malebbi'ki, sininna idi jamaah Masjid Nurut Taubah, wabil khusus Majelis Taklim Nurut Taubah, napalampiri manengngi sunnatta Puang Allah Ta'ala. Nasibawai adising-disingeng iya mappenedding, naengkaki simata manyameng penedditta pegau iya mala madecengnge, terutama lairapi topa matu uleng malebbina Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Sining to malebbi'ki, engka maneng adakku de' nasicocok pada pura taggurui, de' nasicocok pahatta, de' nasicocok manuru idi penjelasatta, penjelasakku sibawa ero pura tengkalinga de' nasikenna. Melo addampeng lao pada idi maneng ri wettu nonnoku matu leleatta siddakwaika. Makkeda de' nacocok nangnge itu nangnge tapau engka iya, engka iya dasarku makkuewe. Iyanaro itella agama, assipitaiya deceng. Tania assipitaiya dalam masalah. Makkeda, engka tu ustaz e nangnge rampe makkeda mappuasa kali uleng Rajja, de' apa ikana pau tauwe, bettuanna to sipitaiya deceng ri lalenna pujie Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, esso ri munri matu sisappaki tu. Melo tama suruga makkeda, pura ka biasa mabbere jama, menurut tau, kenapa ko majjama, maka perlu irissa iyaro tau ewe majjama, makkeda niga? Makkeda, wah, kalau laku iya majjama. Laisappa matu esso ri munri tu makkeda, mana de' gaga, makkeda biasa melo majjama. Laisappa sininna idi engka pura hadere pegau deceng, terutama ilalenna masigitta. Mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, taddampengika narekko engka tassalakku, mamuarei namasei manekki Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi tuli manyameng pappenedditta, madisikki ri lalenna lampe sunnetta, pegaui deceng engkae wedding passalama'ki ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri akhirat, insya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.